Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau ā, te mau hoa atoʻa tātou ʻo tē mātau i te peʻeraʻa mai tā tātou faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī. ʻOutou e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, fāriʻi atoʻa mai te hei o te aroha i teie nei poʻipoʻi nei, nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou e pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha. ʻOutou atoʻa teie e pārahi nei i roto i tā tātou nei mau fare maʻi, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha. ʻOutou i roto i tā ʻoutou ra mau piha raveraʻa ʻohipa, e fāriʻi mai te aroha. Nā reira atoʻa hoʻi ʻoutou ʻo tē tere haere ra i nā niʻa iho i tō ʻoutou nei mau faʻaroʻo atoʻa, fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. Nō reira, i rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tē vai nei tō tātou hoa, Papi Willie, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E tō tātou atoʻa hoa haʻapaʻo pitopito Tawhiti, ʻia ora na. E tē vai atoʻa ra i tō tātou mau rauti atoʻa, tā tātou nei pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa, e tē ʻoaʻoa nei mātou pāʻatoʻa i te faʻataeraʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai ra i tā tātou nei faʻanahoraʻa, e nō te tuatāpaparaʻa ia faʻahou ai te parau a te Atua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, hou tātou e ʻōmua ai i teie nei tuatāpaparaʻa, i roto i te tuhaʻa hopeʻa roa tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou hoa i mātaro, nō reira e ʻōmua mai tātou nā mua roa, nā roto ia i te tahi ra pure. Nō reira e pure tātou i te Atua. ʻOia tō mātou Atua maitaʻi i te raʻi teitei ra Iehova, faʻahou ā, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoe, nō tā ʻoe parau, ʻo tā ʻoe i hōmai ia mātou nei, i nehenehe mātou ʻia tuatāpapa, ʻia heheu, ʻia ʻitehia mātou i te itoito e te maitaʻi nō ʻō mai ia ʻoe ra. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi ʻoe i te mau taʻata atoʻa ʻo teie e faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa i teie nei taime nei, e nā ʻoe rātou e haʻamaitaʻi, nā ʻoe rātou e tauturu, nā ʻoe atoʻa rātou e arataʻi, nā ʻoe rātou atoʻa e tīaʻi mai te vāhi tei reira rātou i te pārahiraʻa. Nō reira, rotopū atoʻa ia mātou i teie nei taime, e arataʻi mai ʻoe i teie nei ʻāparauraʻa, i teie nei tuatāpaparaʻa, e ʻo teie atoʻa ia tā mātou pure, e i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora, pure atu e mātou ia ʻoe. ʻĀmene. Nō reira, Papi Willie, ʻua tuatāpapa mai na paʻi ia tātou i te roaraʻa o teie nei hepetoma, i niʻa iho i teie nei tumu parau tumu, ʻo tā te haʻapiʻiraʻa nūmera 13, nō teie nei tuhaʻa hopeʻa atoʻa i tuʻu mai i mua ia tātou, te tumu parau tumu ʻo tei pūpūhia mai e tā tātou ra haʻapiʻiraʻa, maori rā, i roto ia terā paʻi ia parau ē, tā te Atua e parau, tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa nei. E tumu parau faufaʻa rahi roa teie e Homa, nō te mea ʻua faʻahiti-ʻē-na-hia te reira manaʻo i roto i te puta ʻApotarupo pene 21, i te ʻīrava 5, e muri mai, ʻua haere atoʻa mai tātou i roto i te tumu parau ʻo tei ʻōmuahia mai te hepetoma atoʻa, i roto paʻi i teie nei tumu parau nō te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio, te ʻamuraʻa māʻa a te ʻōroʻa, o te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio, ʻua hiʻo mai ia tātou, ʻia au te faʻahitiraʻa a te ʻApotarupo, i te pene 19, mai te ʻīrava 6, haere mai ia i te 9, e terā atoʻa parau fafau tā Ietu Metia i faʻatae i tāna ra mau pipi, e tāna mau taʻata, e hiti ra i roto i te Ioane atoʻa, i te pene 14, ʻīrava 1 e tae atu i te 3. E ʻua haere mai ra tātou i muri mai i te reira, i te faʻahopeʻaraʻa te parau nō ʻAramateto, e terā ia mau ʻīrava mai te ʻīrava 11, e haere roa mai i te ʻīrava 16, i roto i te ʻApotarupo noa ia i te pene 19. E muri mai, ʻua tuatāpapa atoʻa mai na tātou i teie nei tumu parau, nō niʻa iho paʻi i nā 1000 matahiti. E ʻua tāpiri atoʻa mai, ʻua tāpiri atoʻa mai te perofeta ra Ieremia i te faʻahitiraʻa manaʻo nō roto mai iāna, i roto i terā puta a Ieremia, i te pene 4, ʻīrava 23, e tae atu i te 26. E ʻua haere atoʻa mai tātou, Papi Willie e hiʻo, haʻamanaʻo ra tāua i terā tumu parau nehenehe roa. I roto paʻi ia i terā tumu parau nō te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, ʻo tā Ioane i ʻite na i roto i tāna ʻōrama, i te tumu parau ia o tā tāua i tuatāpapa mai na i te mahana nō ananahi iho nei ra, i roto ia i terā pene 21 ʻīrava 1, e te mea ia tā Ioane i ʻite na, e mai te mea ra, e faʻaʻite ra ia tātou e, e tae mai te hōʻē mahana i mua nei tātou, e faʻaʻāpī te Atua i te mau mea atoʻa. Nō te mea, ʻua ʻite tātou tō tātou ao i teie nei mahana, tei roto ia te faito nehenehe parau. ʻUa viʻiviʻi te mau mea atoʻa, ʻua fifi roa te mau mea atoʻa, e tae noa atu i te nātura. Nehenehe parau, ʻua fifi roa atoʻa te nātura i teie nei mahana, e ʻua ʻite te Atua te reira, e tae mai ra i te hōʻē tau i mua nei tātou, te mau hoa, e faʻaʻāpī te Atua i te mau mea atoʻa. I teie ra poʻipoʻi, tē arataʻi mai ra tā tātou nei tuatāpaparaʻa ia tātou, i roto ia i te tumu parau nō teie nei ʻoire, te ʻoire moʻa o te Atua, ʻo tei maʻirihia te iʻoa ra ʻo Ierutarema ʻāpī. Hou rā tātou e tomo mai i roto i teie nei tumu parau, nō teie nei ʻoire nō te Atua, Ierutarema ʻāpī, nō reira, Papi Willie, nehenehe ānei tāua e hiʻo mai te tahi parau o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa e pūpū mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, e reo teie nō te ʻāpōsetolo ra ʻo Pauro, e faʻahitiraʻa teie rāna, i roto i te puta a te Torinetia. I roto ia i te puta Torinetia, Torinetia 1, hiʻo mai tātou i teie parau mai te Pīpīria tā tātou, e te mau hoa, rave mai tā tātou Pīpīria, tē hiʻo nei tātou teie nei ʻīrava, i roto i te Torinetia 1, i te pene 2, i te ʻīrava 9. Torinetia 1, i te pene 2, ʻīrava 9. Teie taua parau ra, tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei, taiʻo mai tātou i teie parau, ʻo tei pāpaʻihia ra ē, tē nā ʻō ra ʻo te mau mea, ʻaore i hiʻohia e te mata ra, ʻaore i faʻaroʻohia e te tariʻa ra, ʻaore hoʻi i ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata ra, ʻo tā te Atua ia i vaiiho nō te feiā i hinaʻaro iāna ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, ʻua faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou i taua mau mea ra, e i tōna Vārua, e ʻimi hoʻi te Vārua i te mau mea atoʻa nei, e te mau mea hōhonu atoʻa a te Atua ra. Nō reira, Papi Willie, e hoʻi noa mai tāua i niʻa iho paʻi i terā faʻahitiraʻa tā Pauro i roto i te ʻīrava 9, i te puta Torinetia 1, tē nā ʻō ra paʻi Pauro i ʻō nei ē, ʻo tei pāpaʻihia ra ē, e te mau mea e ʻaore i hiʻohia e te mata ra, ʻaore i faʻaroʻohia e te tariʻa ra, ʻaore hoʻi i ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata ra. ʻO tā te Atua ia i vaiiho nō te feiā i hinaʻaro iāna ra. Terā te tahi mau uiraʻa, Papi Willie, e aha ia ʻohipa, parau paʻi tāua ʻohipa faʻahiahia mau ā, ʻo teie tā te Atua e faʻaherehere nei, e hinaʻaro nei e hōroʻa nō te feiā, e faʻaherehere nō te feiā ʻo tē hinaʻaro iāna ra, Papi Willie, ia te faʻahitiraʻa a Pauro i roto i teie nei ʻīrava. Tē vai ra ānei tō tāua te tahi mau manaʻo iti i niʻa i teie nei parau nehenehe roa tā Pauro e faʻatae mai nei ia tātou i teie nei poʻipoʻi, Papi Willie? E, parau riʻi mātāmua, e fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha i tā tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi. E, ʻia haere mai tāua i roto i te ʻīrava 9 nō te Torinetia 1 i te pene 2 e te ʻīrava 9. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ʻo tei pāpaʻihia ra ē, ʻo te mau mea ʻaore i hiʻohia e te mata ra, ʻaore i faʻaroʻohia e te tariʻa, e ʻaore i ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata ra, ʻo tā te Atua ia i vaiiho nō te feiā ʻo tei hinaʻaro i te Atua. Teie nei, haere mai paʻi tāua i niʻa i terā parau ē, te mau mea paʻi ʻaore e hiʻohia ra. E aha paʻi te mau mea tā tātou i ʻore e hiʻo? ʻEre, i roto i teie nei ao, fakatā ē, mai te peu e tē vai nei te mau ʻohipa e ʻaita tātou i ʻite roa. Nā roto ia i te ʻāfata teata, ʻaita ia tātou i ʻite i te reira mau mea, ʻere? ʻOia. ʻIa haere mai tātou i muri iho, tē nā ʻō ra ē, ʻaita te mata i ʻite, e ʻaita i faʻaroʻohia e te tariʻa, e ʻaore hoʻi i ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata, tā te Atua ia e vaiiho ra, nō te feiā ʻo tē hinaʻaro iāna. Teie nei, e aha paʻi te mau mea, ʻaita i faʻaroʻohia e te tariʻa. Terā ia, mea rahi teie manaʻo tā tātou e nehenehe e feruri, e mai te peu ē, ʻaita i faʻaroʻohia, ʻaita i ʻitehia, e ʻaita i ō mai roto i te ʻāʻau o te taʻata, te reira te mau mea tā te Atua e vaiiho ra nō te feiā ʻo tē hinaʻaro i te Atua, ʻere? E parau paʻi ia tātou, e aha atu ā paʻi ia mau mea e vai nei, e ʻaita te mata i ʻite, ʻaita te tariʻa i faʻaroʻo, e ʻaita i ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Nehenehe ānei tā parau papi ʻore, e mau ʻohipa maere ia teie, tā te Atua. Nehenehe parau ē. E faʻaherehere nei, nā te feiā faʻaroʻo. Mau ʻohipa maere, ē. E, mau ʻohipa teie ʻo tei ʻore paʻi e ʻitehia e te taʻata. Mai te peu ē, ʻaita i ʻitehia e te taʻata, i mua ra i te Atua, tē vai atu ra te rahiraʻa o te mau ʻohipa, ʻaita tātou te taʻata nei e ʻite ra. E mai te peu ē, ʻaita tātou te taʻata nei e ʻite ra i taua mau mea ra, te Atua ia tei faʻaherehere i taua mau mea ra, nō tātou, nō te feiā ʻo tē hinaʻaro i te Atua. Nō tōna mau taʻata. E te tumu ia te Atua i tītau ai ia tātou pāʻatoʻa ʻia hinaʻaro paʻi i te Atua. E mai tā tāua i tuatāpapa mai ananahi ra, te parau nō teie fenua ʻāpī ʻo Ierutarema tōna iʻoa. Te pouraʻa mai, mai ʻō mai te Atua ra. Hōʻē teie ʻoire, tē pou mai nei, mai ʻō mai te Atua ra i niʻa i te raʻi. Mai niʻa mai te raʻi. ʻUa faʻanehenehehia, mai te vahine i faʻanehenehehia nō te haʻaipoiporaʻa i tāna tāne. ʻEre? Alors, hōʻē te reira ʻohipa tē nehenehe e haʻamaere ia tātou, nā hea paʻi e nehenehe ai hōʻē ʻohipa e tupu i niʻa i te raʻi, e i niʻa i te raʻi te ʻoire te hāmaniraʻahia, nō te haʻapou mai i raro nei, e i reira te mau tamariʻi a te Atua, i muri aʻe i terā 1000 matahiti, e haʻamori ʻamu ia i te Atua i roto i teie ʻoire nei. Teie nei, mea rahi te mau mea tē tūraʻi ia tātou ʻia hinaʻaro hau atu ā, ʻia hinaʻaro hau atu ā i te Atua i teie mahana, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia maitaʻi atu ā tō tātou haereraʻa e tō tātou Atua. I hoʻi mai tāua i roto i te ʻīrava 10. ʻAore ʻō nei ē, ʻua faʻaʻite mai rā te Atua ia tātou i taua mau mea ra, i tōna Vārua. E ʻimi hoʻi te Vārua i te mau mea atoʻa nei, e te mau mea hōhonu atoʻa o te Atua ra. Maoti te Vārua Maitaʻi. Maoti te Vārua Maitaʻi, e nehenehe e tauturu ia tātou, ʻia ʻanaʻanatae tātou i te tuatāpapa i teie mau parau, e nā roto i tō tātou ʻiteraʻa i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia tuatāpapa tātou i teie mau parau e nehenehe ai tātou ʻia māramarama e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa nō tātou, tātou ʻo tē hinaʻaro ra e haʻamori i teie Atua parau mau, e teie Atua, ʻo te Atua hōʻē noa ia e ʻaita atu ai. Voilà. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, ā? Nō reira, nō te haʻapāpūraʻa i teie nei mau manaʻo tā ʻoe i tuʻu mai nei, ā? E parau mau roa, ā? Nō te mea, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo, ā? Papi Willie, tē hoʻi mai ra tāua i te hopeʻa o te Pīpīria, te pae hopeʻa o te Pīpīria. ʻIa hoʻi anaʻe mai tāua i roto i teie nei puta ʻApotarupo i te pene 21, e tē tuʻu mai ra tā tāua nei, tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i teie nei paʻi ia parau, teie nei nau ʻīrava. E mai te mea ra, ʻia hiʻo anaʻe mai tāua te ʻīrava 9 e te ʻīrava 10, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i teie nei paʻi ia ʻīrava 9 e te ʻīrava 10. E tē ʻite ra ia tātou ē, hōʻē merahi teie, i roto paʻi nau merahi atoʻa e toʻohitu, ʻo teie e haere mai nei, e arataʻi ia Ioane, nō te faʻaʻiteraʻa i teie nei paʻi ia ʻoire moʻa ʻo tē parauhia ʻo Ierutarema. Nō reira, i te Pīpīria tā tātou, te mau hoa, e huri mai na tātou i roto i te ʻApotarupo, i te pene 21, e taiʻo mai tātou i teie nei nau ʻīrava atoʻa e piti, te ʻīrava 9 e te ʻīrava 10, ā. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, ʻua haere mai ra iāʻu te hōʻē o te mau merahi toʻohitu, i mau i nā ʻāuʻa e hitu ʻīʻī i te mau pohe hopeʻa e hitu ra. Tē nā ʻō ra i muri mai ē, ʻua paraparau mai ra iāʻu, e nā ʻō mai ra, ʻa haere mai na i ʻō nei. E faʻaʻite atu vau iā ʻoe i te vahine faʻaipoipo ʻāpī, te vahine a te ʻĀrenio ra. Tā tātou ʻīrava 10 tē nā ʻō ra, ʻua arataʻi atu ra ʻoia i taʻu vārua, i niʻa i te hōʻē mouʻa rahi teitei, ʻua faʻaʻite maira iāʻu i taua ʻoire rahi ra, ia Ierutarema moʻa, i te pauraʻa mai, mai te raʻi mai, mai ʻō mai i te Atua ra. ʻĪrava 11, faʻaea mai e tātou, tē nā ʻō ra, mā te ʻanaʻana nō ʻō i te Atua ra, e tōna māramarama, mai tō te ʻōfaʻi maitaʻi roa ra, mai te ʻōfaʻi i te ateate, mai te terehe ra. Papi Willie, tē ʻite ra tāua ē, i te ʻōmuaraʻa mai te ʻīrava 9, teie mea nei te hōʻē o te mau merahi toʻohitu i haere mai, e arataʻi paʻi ia Ioane, i niʻa i te mouʻa teitei roa, nō te faʻaʻiteraʻa iāna i teie nei ʻoire faʻahiahia roa, mai terā hoʻi tā ʻoe e faʻahiti ihora, mai te mea ra, ʻua faʻaauhia paʻi ia, mai te mea ra teie nei vahine e parauhia paʻi i roto i te hopeʻa o te ʻīrava 9 ē, e vahine e faʻaipoipo ʻāpī, e te vahine a te ʻĀrenio ra. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo iti i niʻa i teie nei mau parau tā tāua e hiʻo mai nei, i roto i teie nei ʻīrava 9, haere mai ai i te 11? Papi Willie. I roto i te ʻīrava 9, nā ʻō ra paʻi, ʻua haere mai ra iāʻu te hōʻē o te mau merahi toʻohitu, i mau na i nā ʻāuʻa e hitu i ʻī i te pohe, i nā pohe e hitu ra. E ʻua parau mai ra iāʻu, nā ʻō mai ra, ʻa haere mai nei ʻō nei, e faʻaʻite atu vau iā ʻoe i te vahine faʻaipoipo ʻāpī a te ʻĀrenio ra. ʻIa hiʻo na tāua i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 13. Tē fakatā hōʻē ā huru manaʻo i ʻō nei, terā rā, tē parau ra Ioane, haere mai i ʻō nei, faʻaʻite atu vau iā ʻoe i te vahine faʻaturi o tē pārahi i niʻa iho i te mau pape rave rahi, ʻere? I ʻō nei, e vahine teie nā te Atua. ʻIa parau nā hea e vahine nā te Atua, e aha ia? E ʻere ia i te vahine mai tā tātou e mātau, ʻere? E hōhoʻa ia nō te pupu taʻata o te Atua. Hōhoʻa nō te pupu taʻata o te Atua, te feiā ʻo tei peʻe i te Atua mai te ʻōmuaraʻa mai ā, nehenehe tātou e parau ē mai Atamu mai. ʻO tei peʻe i te Atua e tae roa mai i teie taime tā tāua e ora nei, ʻia te feiā ʻo tei pohe, te feiā e ora ra, e ʻāmuihia rātou nō te faʻatupuraʻa i te hōʻē pupu, e te reira pupu ra ʻo te pupu taʻata o te Atua, terā ia tā te Pīpīria e parau ra ē, te vahine a te ʻĀrenio. ʻIa parau na te Pīpīria te vahine a te ʻĀrenio, ʻo te ʻĒtārētia ia a te Atua e vai nei i roto i teie nei ao, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai. E faʻatiʻahia mai terā mau taʻata mai iā Atamu mā, mai iā ʻĀpera, ʻere? Mea rahi rātou. Mea rahi rātou. Mau feiā atoʻa o te Atua, mai tahito mai ā, haere roa mai, haere roa mai i tana tau hopeʻa, haere roa mai iā tātou. Mea faʻahiahia teie. Terā paʻi ia tā te Pīpīria e parau ra e nūnaʻa rahi. E ʻore e hope i te taiʻo, nō te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, e te mau fenua atoʻa. E ō rātou i roto i teie parau. E ʻere paʻi e mai terā i faʻahitihia i roto i te Faufaʻa Tahito i te parau nō ʻĪteraʻera anaʻe. I roto i te parau mau, i roto i te pupu taʻata māʻitihia o ʻĪteraʻera, ʻoia. Nehenehe tātou e parau ē, te pupu taʻata ia māʻitihia e te Atua i te anotau Faufaʻa Tahito, ei pupu taʻata nō te Atua. ʻUa hōroʻa atoʻa rā te Atua i te tahi faʻanahoraʻa nāna, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa atoʻa e haʻatiʻa mai iā ʻĪteraʻera, ʻia ʻite atoʻa ē, tē vai nei te Atua o ʻĪteraʻera. Te vāhi peʻapeʻa rā, ʻaita paʻi ʻo ʻĪteraʻera i faʻaʻite i tōna huru i mua i te aro o teie Atua tāna e haʻamori nei, mai tā te Atua e hinaʻaro. I tītau iāna ʻia haʻapaʻo. E, i tītau iāna ʻia haʻapaʻo. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i teie mahana, mai roto mai ia i nā tino 12, ʻoia hoʻi i nā ʻāpōsetolo 12, i parau ai te Atua iā Mataio, tā Ietu e faʻahiti ra i roto i te Mataio i te pene 24, te ʻīrava 14. ʻIa poro haerehia te parau nō te pātireia o te Atua, e ʻati noa aʻe teie nei ao. Te parau nō te pātireia o te Atua, ʻo vai te reira pātireia o te Atua? Te parau ra paʻi ʻo Ietu i te tahi taime, tē ui ra te mau pipi iā Ietu e faʻaʻite mai iā mātou i te parau nō te pātireia o te Atua. E tē nā ʻō ra Ietu iā rātou ē, tei rotopū te pātireia o te Atua iā ʻoutou. Te auraʻa, e au iā tātou, teie mahana, teie mahana tā tāua e faʻaroʻo mai nei, tā tātou faʻaitoitoraʻa. ʻAita atu e parau tā tātou e au ʻia parau i teie mahana maoti rā te parau nō Ietu Metia. ʻEre? Te parau nō Ietu Metia, i roto i te anotau te Faufaʻa Tahito, nō Ietu Metia te parau i faʻahitihia i roto. I roto i te mau ture a Mōte, nō Ietu Metia te parau i faʻahitihia i roto. ʻIa haere mai tātou i roto i te mau perofeta, nō Ietu Metia te parau i faʻahitihia i roto. ʻIa haere mai tātou i roto i te Taramo, nō Ietu Metia te parau i faʻahitihia i roto. Terā ia tā te ʻāpōsetolo Ruta i pāpaʻi i roto i te Ruta i te pene 24. Pene 24, e te ʻīrava 44. ʻEre? E tōʻu paʻi parahiraʻa i rotopū ia ʻoutou. E ʻere i parau atu noa ia ʻoutou, e au tōʻu parau ʻia faʻahitihia i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, e i roto i te mau Taramo. ʻĪ ʻōna tātou i te reira i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, i roto i te mau Taramo. Te taʻatoʻaraʻa ia o te Faufaʻa Tahito. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, mea māramarama paʻi ia tōna parau. Nā ʻō ra paʻi i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21. E hōroʻahia te hōʻē tama nā tātou. ʻO tā ʻoe ia e maʻiri atu i tōna iʻoa, ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata, i tā rātou hara. ʻEita te Atua e faʻaʻore i te hara a te taʻata, ʻo tei ʻore e faʻaō iāna i roto i te pupu taʻata o te Atua, nō te mea ʻia au i te ʻīrava, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou mau hara. Te auraʻa, ʻo te feiā ʻo tei haʻamori i te Atua, e ʻo te feiā e faʻaō iāna i roto i te pupu taʻata o te Atua, i roto anaʻe i te pupu taʻata o te Atua, te Atua e ʻohipa i te parau nō te faʻaoraraʻa, i hara i rāpae au ā. Rave rahi te piʻihia, e te reira, te māʻitihia. Te māʻitihia. Māuruuru Papi Willie, māuruuru. Manaʻo tauturu noa. Māuruuru, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i teie nei paʻi parau tā Ioane e pāpaʻi nei, i roto i te ʻīrava 11. Tei roto noa hoʻi tātou i tā tātou pene 21, te mau hoa, tei roto noa hoʻi tātou te parau nō teie nei ʻoire moʻa, ʻo Ierutarema ʻāpī. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 11 ē, mā te ʻanaʻana nō ʻō i te Atua ra, nō niʻa hoʻi te parau o teie nei ʻoire, e tōna māramarama, mai tō te ʻōfaʻi maitaʻi roa ra, mai te ʻōfaʻi ʻītefe, ʻateʻate, mai te terehe ra. ʻIa hiʻo nei tāua Papi Willie paʻi te neheneheraʻa paʻi te ʻanaʻanaraʻa paʻi terā ʻoire, nehenehe tāua parau ē Papi Willie e ʻoire mau ā terā nō ʻō mai te Atua. Nō te mea tē hiti ra paʻi terā parau ē, mea e ʻoire ʻanaʻana nō ʻō i te Atua ra. Te auraʻa terā ʻoire e ʻere ʻōna nō roto mai te mau vāhi ʻē, te tahi vāhi ʻē atu, nō ʻō roa mai rā taua ʻoire ra, nō ʻō roa mai hoʻi i te Atua, nō te mea nā te Atua i faʻaau i teie nei ʻoire, ʻoia te taʻata ʻo te nehenehe parau ʻo te niu terā ʻoire, e nāna i ʻōpua, e poiete terā ʻoire, e faʻaau terā ʻoire, e te vāhi tā tātou e ʻoaʻoa nei, taua ʻoire ra, e riro ia e nohoraʻa nō te pupu taʻata o te Atua, ʻo te fāriʻi ia Ietu Metia e faʻaora nō rātou. Te tahi mau manaʻo e te Papi Willie, i niʻa paʻi te neheneheraʻa o terā paʻi ʻīrava 11. ʻAuē e ʻoire faʻahiahia ē, nō te mea, ʻōfaʻi maitaʻi atoʻa tē vai ra i roto iāna, ʻaruʻe tāua e hiʻohiʻo riʻi mai ē, tōna ra paʻi mau faito. Te tahi mau manaʻo, terā ʻīrava 11. ʻIa haere mai tāua i roto i te ʻīrava 11, nā ʻō ra paʻi ē, mā te ʻanaʻana nō ʻō mai te Atua ra, e tōna māramarama, mai te ʻōfaʻi maitaʻi ra ia, mai te ʻōfaʻi ʻītefe. E aha paʻi teie ʻōfaʻi ʻītefe, ʻaita atoʻa tāua i ʻite ra. Mai teie paʻi tōna. ʻOe nō mea tāʻu i ʻite ʻo te piru. ʻUa ʻite paʻi ʻoe i te hōhoʻa o te piru. Teie ʻōfaʻi ʻītefe. Mai te terehe ra. E faʻaitoito tātou ʻia pārahi atu tātou i reira, e reira tātou i te ture. Parau noa paʻi tāua Papi Willie mau ʻōfaʻi ʻanaʻana o teie, ʻōfaʻi nehenehe roa, ʻōfaʻi ʻanaʻana roa. Nehenehe roa teie mau. Te mau ʻōfaʻi paʻi e faʻaʻohipahia e te Atua nō te paturaʻa i teie ʻoire ʻāpī. Te fifi terā o te taʻata i teie mahana. Tē ʻimi nei te taʻata o teie mahana i terā mau ʻōfaʻi maitaʻi ei ʻāruerueraʻa ia rātou. Alors, teie mau ʻōfaʻi tā tātou e ʻite nei, ʻua ʻāpapahia e te Atua i te vāhi haereraʻa taʻata. Nō reira, i niʻa iho i te tahi mau vāhi faʻaearaʻa, ʻere? E i ʻō nei, ʻia au paʻi ia i teie ʻīrava tā tāua e taiʻo nei, nā ʻō ra, mā te ʻanaʻana nō ʻō mai i te Atua ra, e tōna ra māramarama, mai te ʻōfaʻi maitaʻi roa ra ia, mai te ʻōfaʻi ʻītefe, ʻetaʻeta, mai te rehe ra. Ateate, e. Ateate, e, mai te rehe ra. Bon, te parau ra vau i ʻāraʻuaʻe nei, ʻia faʻaitoito tātou, ʻia tae tātou i ʻō, i reira ia tātou e ui atu ai iā Ietu, auē te nehenehe o teie patu tā ʻoe i patu ʻere. E reira tāua i te mata roa atu ai, te nehenehe rā paʻi o teie nei mau ʻōfaʻi, ʻōfaʻi maitaʻi roa. Māuruuru Papi Uele, tēnā ʻoe ra Ioane i muri mai ē, i te tuʻuraʻa mai faʻahou i teie nei mau manaʻo tātararaʻa, nō niʻa hoʻi paʻi te neheneheraʻa o teie nei ʻoire, faʻahiahiaraʻa o teie nei ʻoire, tēnā ʻoe ra, e ʻua ʻati i te ʻāua rahi, e te teitei, tēnā ʻoe ra, e 10 e piti tiʻahapa ʻūputa. E nā merahi tino 12, tei taua mau ʻūputa ra, e iʻoa anaʻe hoʻi tei pāpaʻihia i niʻa iho. Nō te mau ʻōpū o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, tino e 12 ra. Mea faufaʻa teie nei ʻīrava 12 Papi Uele, nō te mea, tē vai ra te tahi mau mea i roto i teie nei parau. E mai te mea tē nā ʻō ra paʻi e ʻāua rahi, e te teitei. Tē vai ra paʻi i roto i teie nei ʻoire, e tē nā ʻō ra Ioane ē, e 10 e piti tiʻahapa, tē nā ʻō ra e ʻūputa tōna, e tē nā ʻō ra, e nā merahi tino 12, tei taua mau ʻūputa ra, e iʻoa anaʻe hoʻi tei pāpaʻihia i niʻa iho. E tē nā ʻō ra, muri mai, te hopeʻaraʻa o teie nei ʻīrava 12, nō te mau ʻōpū o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, tino 12 ra. Tē vai ra te tahi mau nūmera riʻi, tā tāua e nehenehe e tātara riʻi mai, e vai ra i roto i teie nei ʻīrava 12, e te taeaʻe Papi Uele. Ia, i roto i te ʻīrava 12, nā ʻō ra, ʻua ʻati i te ʻāua rahi i te teitei, 12 tiʻahapa ʻūputa. I roto paʻi ia i te ʻāua o teie ʻoire nei, ā. I roto i te ʻāua o teie ʻoire nei, e parau paʻi ia tāua ē, hōʻē ʻapaʻapa, hōʻē tuhaʻa, nehenehe e parau ē teie ʻoire nei, mea kārē ʻōna. Hōhoʻa ʻāfata tōna. E, hōhoʻa ʻāfata, hōhoʻa ʻāfata. Cube. E, te pae i te hiti o te rā, e toru ʻūputa. Te pae i te toʻoʻa o te rā, e toru ʻūputa. Te pae i te ʻapatoʻerau, e toru ʻūputa. E te pae ʻapatoʻa, e toru ʻūputa. ʻIa nūmera anaʻe tātou e maha toru rā, 12. E, ʻaruʻe, ʻia tāua i te mea ia i te tātararaʻa nō te tahi ā mau mea, e vai ra i roto i teie ʻoire nei. E ʻia haere mai tāua i niʻa iho paʻi te parau nō nā nūmera 12. ʻUa faʻahiti na tātou i te parau nō nā nūmera 12, ā. Faufaʻa tō teie nei nūmera, e, faufaʻa tō teie, ʻaita te Pīpīria i tuʻu noa mai teie nūmera ē, mā te ʻore e haʻapāpū i tōna auraʻa nō te aha paʻi, 12, e 12, ʻaita i 13, ʻaore rā, ʻaita i 15. E pāpū mai te 12. E 12. I roto i terā nūmera 12, e nehenehe ia tātou ʻia parau ē, nā ʻōpū 12 o ʻĪteraʻera, i roto i te anotau faufaʻa, te faʻahōhoʻaraʻa teie, ʻere? E nā ʻōpū 12, mau pipi a Ietu, i roto i te anotau faufaʻa tahito. Teie nei, ʻia ʻāmuihia teie nā mātutu paʻi tātou, multiplication. 12 e te 12, e noaʻa mai ia, 144. 44. 44. ʻUa hiti atoʻa te reira manaʻo i roto i te puta ʻApotarupo. ʻOia ia, ʻoia ia, i roto i te puta atoʻa o te Atua. E. Teie nei, nō te aha paʻi te Atua e faʻatano ai teie nūmera 12, 12, égale 144. Tē vai ra ia te tātararaʻa o teie parau, teie nei e hōhoʻa ia teie nō te aha? Nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata parau-tiʻa atoʻa o te faʻaorahia, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai, ʻo te haere atu i roto i te pātireia o te Atua. Faʻaorahia mai te tau mai ā, ia Atamu e tae roa mai ia tātou i teie mahana. E? Teie nei, mai tā tātou hoʻi i faʻahiti noa na, tē mahiti noa ra ia te ʻūputa o te aroha o te Atua i teie mahana. Teie taime tā tātou e paraparau nei, e ʻeiaha tātou e tīaʻi, ʻia haere mai ʻo Ietu i rāpae au i te teie te vāhi moʻa roa, te vāhi tāna e ʻohipa ra nō ʻoe nōʻu i teie mahana. Auē te paepae i muri iho, e utuʻa ia te faʻatae mai i muri iho, ʻere? ʻOia, ʻoia. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi Papi Willie, tei niʻa roa tāua te faufaʻa o teie nei nūmera 12, e te haʻapāpū ra hoʻi Ioane e 12 rahiraʻa mau ʻūputa, haʻati aʻe teie nei ʻoire. Mai te mea ra e niuniu tā tātou, nō reira e fāriʻi mai ia tātou i teie nei niuniu i teie nei taime. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua, ʻia ora na, taeaʻe Willie. E, ʻia ora. ʻIa ora na. E haʻamaitaʻi haʻamau atu ia tātou, ia ʻōrua atoʻa. Tāna. E uiraʻa nō tā. Teie nei, tē hinaʻaro ra te Atua faʻaoti i tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa nā roto ia Ioane, tāna hopeʻa piti. I terā ʻōraʻi ʻāpī, e? Teie nei tāʻu uiraʻa. ʻUa nehenehe ānei terā ʻōraʻi? E? Teie nei, mai te parau a te Atua, teie nei, terā paʻi terā Genèse, e? Parau nei te Atua, e tupu, e? Parau nei te Atua, e tupu. ʻOia. Teie nei, e? Terā ia, e? Te uiraʻa. ʻUa nehenehe ānei terā ʻōraʻi? Teie nei, piti manaʻo, nā parau nā, faʻaitoitoraʻa e, e? Faʻaitoitoraʻa. Terā hoʻi tā Jean 14, e? Tā paʻi tā Ietu parau ra i tāna mau pipi. ʻIa huruhuru tō ʻāʻau. ʻIa huruhuru e tō ʻāʻau, e? E haere paʻi te Atua faʻaineine mai, ʻo Ietu faʻaineine hoʻi ia. ʻAhani ʻaita, e te ʻō mai ʻōna parau mai. Teie nei, e? Terā paʻi, ʻahani paʻi ʻaita ʻōna haere faʻaineine, e? E parau mai ʻōna ia tātou, ʻaita ʻōna haere faʻaineine, teie nei rā, taiʻo ʻahana mai te ʻīrava, tē haere ra ʻo faʻaineine. ʻIa oti nei e faʻaineine terā mea, terā ʻōraʻi ʻāpī, e heiva ʻaha mai vau, e tiʻi tāna mau pipi. Terā nō tāʻu uiraʻa. ʻOia, ok. ʻUa nehenehe ānei? Nō. Ok. E tiʻaturi vau, ʻua nehenehe. E, Papi Willie. Nō tātou tātaʻitahi, nā tātou e feruri. Teie nei, ʻua nehenehe, te paʻi ʻua nehenehe. Te reira e tāna ʻētāretia, ʻia faʻaitoito. E? Tāna ʻētāretia i niʻa i te fenua nei. Teie nei, nō faʻaineine, e ʻo faʻaineine tō tomo nā mua roto te ʻētāretia. E ʻo tāna mau mea, doctrine. Te reira. E ʻo e aha tupu tō terā doctrine terā. Mau, tō oraraʻa pauroa, nā roto feruriraʻa, te manaʻo, e te parau ra. E ʻo paʻi, e ʻati ia, mā, turu ia ʻo Ietu, i terā rā. Te reira nō Ietu. So, faʻaineine, e ʻo tomo nā mua roto te ʻētāretia nei. Nō faʻaineine nā mua. Amen. Ti ʻo, ʻia nehenehe, terā ia, ʻua nehenehe e terā ia ʻōraʻi. Tomo ai, ʻo, nā roto fatu terā ia, e? La première résurrection, heureux ia nō rātou. Que Dieu vous bénisse aussi, e nō mātou, te pāpū tāna parau. Parce que tāna parau e rānei pāpū. Tino, terā paʻi les 10 vierges. La parabole de Jésus, dans les voies. ʻO te ʻori. Teie nei tomo nō roto terā noces, terā hoʻi terā haere mai terā ia, terā hoʻi taʻata, ʻaita paʻi terā mea, ʻahu parau ia tō Ietu. E oti te faʻaineine ra. Atamu ʻo Eva. Atamu Eva, terā paʻi e faʻaheʻe mai e teie nei. Teie nei, ʻōmua atoʻa ra ʻo, ʻimi ra rāveʻa, ʻōmua paʻi atoʻa ra ʻo, parau-tiʻa. E haʻapiʻiraʻa atoʻa ia nō te ʻuiheraʻa nō Ietu. E tā te reira. Haʻamaitaʻi haʻamau te reira. E māuruuru. E, terā tō parau technicien, le centre avancé. Ok, māuruuru. E, māuruuru teie nei taeaʻe, ʻo tē tāniuniu mai mai Mataʻireia mai, e. Papi Willie, tā te Atua mau ʻohipa, mau ʻohipa i nehenehe tā te Atua, e. Te uiraʻa rahi paha tā tāua e nehenehe e ui atoʻa, e? Te taʻata paʻi. ʻUa ineine ānei te taʻata nō te haereraʻa atu, e tae atu e tomo i roto i terā paʻi, terā ao ʻāpī. Nehenehe e parau e ineine te taʻata mai te peu ʻua faʻaineine ʻōna iāna. E rave ānei Papi Willie? Nehenehe rā tātou e parau, tā te Atua mau ʻōpuaraʻa, mau ʻohipa pāpū nei tā te Atua. ʻOia. Mai te peu ʻua parau Ietu e haere vau e faʻaau, e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E haere hoʻi ʻoia, e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi. E, i te mea hoʻi ʻua ʻite tātou tei roto tātou te hia anotau i te oraraʻa i teie nei taime Papi Willie. Nehenehe ānei tātou e parau ē, ʻua ineine te mau mea atoʻa tā te Atua i faʻaineine nō tōna mau taʻata, nō te mea, tē piri mai ra te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Papi Willie, te tahi mau manaʻo i niʻa i te uiraʻa o teie nei taeaʻe. E, ʻua ineine ānei? Te mea faufaʻa nō tātou, ʻo tātou ʻia ineine. Tātou te taʻata ʻia ineine. E, te Atua, ʻua parau nei te Atua i tāna parau, e tupu mai tā te Atua e parau. Teie nei, e aha paʻi ia tō ʻoe manaʻo, e aha tōʻu manaʻo i roto i te parau, ʻere? ʻIa hoʻi na mai tātou i te parau nō te ʻoire o Ierutarema, te vāhi e reira te mau tamariʻi a te Atua e pārahi ai, e ʻoire noa teie, ʻere? ʻOire noa. E, teie nei, parau paʻi ia tāua e mai te pataraʻa pōro ia. Nō te mea te ao taʻatoʻa nei, te ao taʻatoʻa nei tōna hāmaniraʻa e ono ia mahana. Te ao taʻatoʻa nei ia. Te fenua taʻatoʻa ia. E, fenua taʻatoʻa. Te parau tāua e te ao taʻatoʻa nei, te fenua, te mau paraneta, e te vāhi, e tā te huaʻa ra te parau nō te raʻi. E, raʻi tuatoru, raʻi tuapiti, raʻi tuahōʻē. Pauroa te reira mau mea atoʻa. Pauroa e ono mahana. Tā te Atua e. E atu ai ia teie ʻoire, e ʻoire noa teie. ʻOire noa teie. Teie nei, terā paʻi parau tā teie taeaʻe nei, e manaʻo maitaʻi roa terā. Teie nei, mai te peu paʻi e ʻua ineine. E ai tātou i haʻamanaʻo ē, matahiti 31, i hoʻi ai ʻo Ietu i niʻa. E nā Ietu te hoʻiraʻa Papi Willie. E. ʻAhia te matahiti teie nei? 2000 matahiti tō Ietu hoʻiraʻa. Mea roa terā. E. Mea roa. ʻIa tuhaʻa paʻi tāua nā niʻa iho paʻi te parau paʻi nō teie ʻoire nei. E tō te Atua poieteraʻa i te ao tāʻatoʻa nei. E ono mahana. Teie nei, teie ʻoire ra, ʻaita ia, e? ʻAita ia e oti atu ra te faʻaineine. E, 2000 matahiti i maʻiri aʻe nei i teie nei, e. Terā ia tā Ietu e faʻahiti ra i roto i te Ioane, i te pene 14. ʻĪrava 1, ʻīrava 2, ʻīrava 3, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, te auraʻa, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa te mea e vai ra i te Atua ra. Te mea e vai ra i te Atua ra, mea pāpū te reira. Teie nei, ʻo ʻoe paʻi ei rāveʻa e tae ai ʻoe i te Atua ra, e aha ia tō ʻoe huru. Teie ia manaʻo e, tā te ʻāpōsetolo Ioane e hōroʻa mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi. Haere au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E oti anaʻe te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au e arataʻi ʻoutou i ʻōʻu ra. ʻEiaha i ʻō i Farāni, ʻaore rā i ʻō i Marite, tē nā reira ra paʻi te tahi mau faʻaroʻo e haere mai ʻo Ietu i Marite. I niʻa ra i te raʻi, Papi Willie. I niʻa i te raʻi, te vāhi, te vāhi, te feiā ʻo tei ō i roto i te pupu taʻata o te Atua, rātou tē pārahi ra. Mea faʻahiahia teie parau. E rāveʻa nei tātou i pārahi ra, ʻaita atu e rāveʻa, maoti rā, e faʻaō ia tātou i roto i te pupu taʻata o te Atua. Teie ia, i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava e 21, e taiʻo atu i te ʻīrava. ʻOia. Nā ʻō ra te ʻīrava, e te tamaiti tāna e fānau, ʻo tā ʻoe ia e topa atu ia Ietu. ʻO vai tāna e fānau? Maria. E? Tē parau ra te merahi ia Iotefa, e te tamaiti tā Maria e fānau, ʻo tā ʻoe ia e topa atu, tei ʻoe ia Ietu. E faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. Terā te fifi nei. ʻEita ʻōna e faʻaora i te taʻatoʻaraʻa. E parau mai ra ʻōna i te taʻatoʻaraʻa, ʻia hoʻi te Atua ra, ʻia nehenehe tā ʻoutou hara ʻia tāmāhia. E ʻia tāmāhia, e ʻāpapahia te reira taʻata i tāmāhia tāna hara i roto i te pupu taʻata o te Atua, ʻere? Teie ia tā te ʻīrava e parau ra, i roto i te ʻīrava e 21, tē nā ʻō ra ē, e te tamaiti tāna e fānau ra, ʻo tā ʻoe ia e topa atu ia Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata. Te auraʻa, i roto anaʻe i te pupu taʻata o te Atua, te Atua e faʻaora i tōna taʻata, ʻia hara i rāpae au ā. E? ʻIa faʻaroʻo anaʻe tātou te tahi mau manaʻo paʻi e, bon, ʻaita tātou, ʻo rātou ia i tā rātou faʻanahoraʻa, ʻere? Tātou rā, haere tātou i niʻa i te parau pāpaʻihia, nō te mea, te parau pāpaʻihia, e parau ia nā te Atua. Māuruuru Papi Willie, e pūhaʻu riʻi noa mai tāua paʻi teie nei paʻi ʻīrava 13, e hoʻi mai tāua i niʻa i teie nei ʻoire nehenehe roa, tā te Atua i faʻaau, ʻo teie nei ʻoire moʻa, Ierutarema ʻāpī. Tē faʻahiti ra paʻi te merahi i ʻō nei, i te pāpaʻiraʻa ia Ioane, i niʻa i te ʻūputa, i niʻa paʻi nā ʻūputa 12 o teie nei ʻoire, e mau ʻoa o tei pāpaʻihia i niʻa iho, e te mau ʻoa o tei pāpaʻihia i niʻa iho, nā te ʻīrava te reira e faʻaʻite ra ia tātou, ʻere nā tātou e parau, nā te ʻīrava rā, ā. I niʻa iho i terā mau ʻūputa, te mau ʻoa i pāpaʻihia i niʻa iho, nā ʻūputa 12, nō reira, te iʻoa ia o te mau tamariʻi, te iʻoa ia o nā ʻōpū 12 o ʻĪteraʻera. Terā te iʻoa tā pāpaʻihia i niʻa i teie nei nau ʻūputa nei, 12 o teie nei ʻoire rahi nō Ierutarema ʻāpī. Teie nei Papi Willie, te mea tā tāua e fātata i te hiʻo atoʻa mai, i terā ʻīrava 14, i raro noa mai i te 13. Tē nā ʻō ra Ioane i te pāpaʻiraʻa ē, ʻaua 12 niu te ʻāua o taua ʻoire ra. 12 niu. E mā te iʻoa hoʻi o te mau ʻāpōsetolo a te ʻĀrenio tino 12 ra i niʻa iho. ʻIa, Papi Willie, haere roa atoʻa mai ia te iʻoa o nā ʻāpōsetolo paʻi 12 a Ietu Metia, i niʻa iho ia i te mau niu o teie nei ʻoire, te niu, teie paʻi tā tātou e parau nei te fondation, te niu paʻi o teie nei ʻoire i Ierutarema, pāpaʻihia atoʻa i niʻa i terā rahiraʻa 12 niu, ʻere hōʻē, e 12 niu, ʻāpapahia te tahi i niʻa iho i te tahi. Nā reira paʻi tāua ʻia hiʻo, i niʻa te mau niu tātaʻitahi, e aha tei pāpaʻi i niʻa iho, te mau iʻoa ia te iʻoa ia o te mau ʻona ʻāpōsetolo 12 a Ietu Metia. Teie te auraʻa, Papi Willie, mea faufaʻa te ʻohipa, e te parau tā Ietu i rave, i rotopū i tāna mau pipi, mea faufaʻa rahi atoʻa i te tiʻaraʻa o te mau pipi i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, Papi Willie. Taʻa ʻē ia te iʻoa nō nā ʻōpū 12 o ʻĪteraʻera, ʻua ʻite tātou e aha te tumu, e teie nei, tē ʻite ra tāʻu nei, ʻaita atoʻa Ietu i haʻamoʻe te parau nō tāna ra mau pipi, i roto i te mau parau, te mau niu o teie nei ʻoire nō Ierutarema, Papi Willie, ʻia au tā tātou ʻīrava 14. E, te tahi mau manaʻo. 12 niu i taua ʻoire ra. E taua ʻoire ra, ʻua faʻahōhoʻahia ia i nā ʻāpōsetolo 12, tino 12 a Ietu, ʻere. Nō te aha paʻi i tāpurahia ai tō rātou iʻoa i roto i teie niu tātaʻitahi o teie ʻoire nei? 12 niu. E faʻaʻite ra atoʻa ia tātou te feiā e faʻaorahia atu mai roto atu i teie nei ao, i te ʻohipa faʻahiahia, e te tiʻaturiraʻa tā te Atua e haʻamau ra i tōna tiʻaturiraʻa, i roto i te ʻohipa ʻo tei ravehia e te mau ʻāpōsetolo. ʻĀpōsetolo. ʻEre? ʻAita Ietu i haʻamoʻe i tā rātou mau ʻohipa. ʻAita, ʻaita i moʻehia, ʻaita Ietu i haʻamoʻe. ʻAita, ʻaita, ʻaita. ʻUa haʻamanaʻo roa mai te Metia ia rātou, i roto i tā rātou mau tāviniraʻa. ʻA mea faʻahiahia teie nei manaʻo, Papi. Tāpurahia tō rātou iʻoa i niʻa iho i nā niu 12 o ʻĪteraʻera, ʻere. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te faufaʻa ʻāpī, ʻua tāpurahia ia i roto i te niu o nā feiā parau nā mau pipi a Ietu Metia, mau ʻāpōsetolo a Ietu Metia, ʻere. E, nō te aha, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻohipa i ravehia e rātou, nō te ʻumeraʻa mai te taʻata i te Atua ra, maoti teie nā tino 12 o pipi a Ietu Metia, e 12 ʻōpū o ʻĪteraʻera i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. Nō te mea i roto i te anotau Faufaʻa Tahito, ʻua haʻamata mai te reira e ʻere noa nō roto anaʻe i te anotau ia Mōte. ʻUa haʻamata roa mai te reira i roto roa i te poieteraʻa ia Atamu mā, i tāpurahia ai te mau taʻata ʻo tei peʻe i te Atua, e tae roa mai i tō Ietu fānauraʻahia, e mai tō Ietu fānauraʻahia tae mai ia tātou, ʻia ʻāmuihia teie mau pupu taʻata nei, e mau pupu taʻata ïa tā te Atua e hinaʻaro i te haʻamāuruuru ia rātou, ʻo rātou ʻo tei tāpurahia tō rātou iʻoa i roto i te puta ora tārenio. E te tītauraʻa atoʻa ïa tā tāua e tītau nei, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tāua faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi, faʻaitoito anaʻe tātou ʻia nehenehe atoʻa tō tātou iʻoa ʻia tāpurahia i roto i te puta ora tārenio. ʻEre? Nō te mea, e tītauraʻa teie tā te Atua e tītau mai nei, ʻia ʻore tātou ʻia māuʻa te taime te haereraʻa e haʻamori i te Atua, e ʻaita hoʻi te Atua i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. Peʻapeʻa teie parau, e te ʻohipa ïa e tupu nei i teie mahana. Nō te aha paʻi i rahi ai te faʻaroʻo e te tiʻaturiraʻa i teie mahana, nō te mea, haere mai te reira, tāna faʻanahoraʻa. Haere atu te reira i tāna faʻanahoraʻa. ʻAita atu e rāveʻa, hōʻē noa pupu taʻata tō te Atua, maoti rā te feiā i te parau-tiʻa tā tātou e ʻite ra, mai roto mai i te parau nā te Atua. Māuruuru Papi Willie, nō reira tē ʻite ra ia tātou ē, ʻaore Ietu Metia i haʻamoʻe i te ʻohipa ʻo tei haʻapaʻohia mai, itoitohia mai e tōna ra mau tāvini, nō reira, nā ʻāpōsetolo 12. E ʻoia atoʻa hoʻi ïa, e te parau paʻi ïa nō te ʻĒtārētia mātāmua i te Faufaʻa ʻĀpī, haʻamanaʻo ra tātou i roto i te puta ʻOhipa, ʻōmuaraʻa mai te puta ʻOhipa, tē hiti ra te parau nō teie nei Penetetote, Papi Willie, ʻua ʻite tātou i te reira parau. E i niʻa iho i te faʻaroʻo o te mau ʻāpōsetolo, i te niu-atoʻa-hia e ʻĒtārētia a Ietu Metia, e parau ia tāua, i niʻa iho roa hoʻi te papa, e te papa iho, ʻo Ietu Metia iho i taua papa ra. E ʻua tūruʻi atoʻa mai nā ʻāpōsetolo 12 a Ietu Metia, i niʻa iho i tō rātou iho Fatu, nō te aha, nō te faʻaʻiteraʻa i tāna ra parau, mai tā ʻoe hoʻi i faʻaʻite iho nei i te ʻōmuaraʻa mai, Papi Willie, ʻia faʻaʻitehia paʻi tāna ʻevaneria i tō te ao atoʻa nei, ʻia ʻite tō te ao, e ʻia māramarama, e hau atu hoʻi ra, ʻia fāriʻi ia Ietu Metia e Faʻaora nō rātou. Teie nei, ʻia haere mai tāua i roto i te tahi atu pāpaʻiraʻa a Ioane, i roto i te ʻīrava 15, tē tāmau noa ra tā tātou nei taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi Ioane i ʻō nei ē, e fāito ʻauro tāna, tā tei paraparau mai iāʻu ra, e faito i tāna ʻoire ra, tē nā ʻō ra i muri mai ē, e te mau ʻūputa, e te ʻāua. 16, e maha roa o taua ʻoire ra, ʻua faito atoʻa te ʻaʻano e te maoro. Tē nā ʻō ra, ʻua faito ihora ʻoia i taua ʻoire ra, i te faito e 12000 i te tetatia. E faito rahi teie, Papi Willie, te hopeʻa ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua faito ihora ʻoia i taua ʻoire ra, i te faito, e tē nā ʻō ra Ioane i te pāpaʻiraʻa i muri ē, e 12000 i te tetatia. Parau ia tāua ē, e ʻere te ʻoire neʻineʻi teie, Papi Willie. 12 tetatia. Nā roto paʻi te reo, nā roto te reo farāni, 12 000 stades. Mea rahi terā, Papi Willie. I te faitoraʻa paʻi ia teie nei merahi, e faito ʻou roa tāna, ʻia nei faito i te rahiraʻa, te rahiraʻa o teie nei ʻoire, Papi Willie. Mea rahi terā. E, mea rahi terā. Teie nei, hōʻē paʻi, hōʻē tetatia, 12 000 tetatia. Hōʻē tetatia, e, parau paʻi tāua 105 mētera, te roa hōʻē paʻi te tetatia. E, mai te reira I roto i te mea nā, i te tātararaʻa a te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa. E nūmera tāua 12, i niʻa iho i te 12 000. Mai te peu e nūmera tāua i te 12, e te 12 000, e maʻiti mai ia 144 000. Teie nei, nō te aha paʻi te Atua i tuʻu mai ai te nūmera, nō te haʻapāpūraʻa ia ia tātou e ora nei i teie mahana ē, te rahiraʻa te reira o te taʻata i roto i te hiʻoraʻa pae vārua. E ʻere paʻi teie nūmera e 12 000 taʻata e pārahi i roto i te pātireia o te Atua, 12 iho ā ia. Pas moins, pas plus. E faʻahōhoʻaraʻa teie, Papi Willie. E taipe, nūmera taipe teie. Nō reira i raro mai te manaʻo o Ioane i nā ʻō ai ē, e hiʻo atu ra e nūnaʻa rahi. E ʻore e hope i te taiʻo, nō te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa. Te reira te taʻatoʻaraʻa o te nūmera taʻata e pārahi i ʻō. E ʻere paʻi mai tā te tahi pae e parau ra e 144 000. ʻA oti, pas plus, pas moins. E ʻaita e huru atu mai te reira. E ʻere te nūmera tiʻa. E ʻere te hōʻē nūmera tiʻa. E nūmera faʻahōhoʻa te reira. Nūmera taipe rā, parauhia. E, i roto i terā nūmera faʻahōhoʻaraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra ia tātou, te nūmera pāpū terā i roto i terā nūnaʻa rahi. ʻAita i faʻaʻitehia mai tōna, niuniu paha tā tāua. Hiʻo mai tātou mai te peu ē. Niuniu tā tātou e fāriʻi mai? E, fāriʻi mai ia tātou. Allô, ʻia ora na? Oui, bonjour, pasteur. Oui, ʻia ora na. Bonjour, Papi Willie. E, ʻia ora na. ʻIa ora na. J'ai juste un verset dans Hébreux. Vas-y. Hébreux, chapitre 1, verset 8. Oui. Qui va faire plaisir à Papi Willie. Vas-y, vas-y. C'est Dieu qui parle, hein. Il dit, mais il a dit au Fils, ton trône, ô Dieu, est éternel. Amen. Tu vois, c'est Dieu qui parle. Tout à fait. Son Fils Jésus, et qui l'appelle aussi Dieu. Voilà. Oui. Māuruuru maitaʻi. Magnifique. C'est tout. Māuruuru maitaʻi. Merci beaucoup pour ce texte. Māuruuru teie nei ʻīrava. Māuruuru maitaʻi. Terā, ʻua nehenehe teie parau, Papi Willie, teie hōroʻahia mai teie nei taʻata ʻāpī nei, teie nei taeaʻe. E aha tō tāua manaʻo? E Atua teitei mau ā teie Atua tō tātou, ā? E, ʻaita atu, ʻaita atu e Atua mai teie, ʻere? E, nā hea paʻi tāua e nehenehe ai ʻia tātahi teie Atua i te hiti, e ʻia haʻamori mai tāua i te tahi Atua atoʻa hoʻi, e? Nō te mea, mai tāʻu i faʻahiti atu nei ia tāua i nā ʻō nei, i roto i te Ruta i te pene 24, e te ʻīrava 14. Te faufaʻa tahito taʻatoʻa teie e piʻi nei te iʻoa o Ietu, e o Iehova. E hiʻo mai ia tāua i roto i te Ieremia i te pene 23, e te ʻīrava 4. ʻOia. E, ʻīrava 5. Nehenehe e taiʻo mai terā parau, Papi Willie, mai te peu ē, e tautururaʻa paʻi i te mau hoa e faʻaroʻo mai nei ia tāua i te poʻipoʻi, ā. ʻOia, ʻoia, ʻoia. I roto i te puta Ieremia? E, Ieremia i te pene Perofeta Ieremia. 23. Hiʻo mai tātou i teie nei parau. E, māuruuru i terā taureʻareʻa o tei hāpono mai, ʻāfaʻi mai tā ʻoe tautururaʻa. I roto i te Ieremia i te pene 23 e te ʻīrava 5. Nehenehe tāua e taiʻo, Papi Willie. E, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō mai ra hoʻi Iehova, inaha, tē fātata mai ra te tau e faʻatupu ai au i te tahi ʻāmaʻa parau-tiʻa nō Tāvita. E riro hoʻi te hōʻē taʻata ei ariʻi, e te haʻapaʻo i te parau maitaʻi, e te faʻatupu hoʻi i te parau au, e te parau-tiʻa i te fenua nei. ʻĪrava 6, ʻia tae i tāna ra tau, e ora ia ʻo Iuta. E parahi noa hoʻi ʻo ʻĪteraʻera mā te ora, e teie hoʻi te iʻoa i maʻirihia nōna, ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa. Nā vai i maʻiri ra teie iʻoa, nā te Metua. Terā ia i roto i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 5. Tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻo vai terā Iehova, te Metua ia o Ietu Metia, ʻōna terā e topa ra i te iʻoa o Ietu Metia ē, ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa. Teie nei, haere atu paʻi tātou i hea nō te ʻimi faʻahou i te tahi Iehova, ʻaita tāna e tāpati. Te tahi Iehova, mea pāpū, mea pāpū te parau nā te Atua, ʻere? Mea māramarama roa. Mea māramarama roa, e te manaʻo nei au ē, te piʻiraʻa ia tā tāua e faʻatae faʻahou nei, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa. I roto i te parau pāpaʻihia, nō te mea, te parau pāpaʻihia, ʻo te parau ia, nō ʻō mai te Atua ra. Voilà. Māuruuru Papi Willie, teie nei, ʻaita tō tātou taime ʻia taiʻo pauroa te toʻe, nā te tātara teie nei ʻoire, te mau hoa, nā tātou hoʻi ʻia faʻaitoito i te taiʻo te toʻe, nō te mea te toʻe, te tāmau noa Ioane, te tātararaʻa i te mau ʻōfaʻi maitataʻi e vai ra i roto i teie nei ʻoire o Ierutarema ʻāpī, e te tāmau noa ra Ioane i te tātara noa ra i te hōhoʻa e te huru o teie nei ʻoire nei o Ierutarema ʻāpī. Terā rā, tē vai ra rā hōʻē vāhi tā te haʻapiʻiraʻa e parau ra paʻi ia tātou, i roto hoʻi i teie nei paʻi, i teie nei ʻApotarupo, i te pene 21, tē nā ʻō ra te ʻīrava 27, i te hopeʻa o te pene 21, Papi Willie, i te hopeʻaraʻa o teie nei pene, tē nā ʻō ra paʻi Ioane, e ʻere roa e mea, e ʻaore roa e mea viʻiviʻi e ō i roto, e tei rave i te parau fafau ra, tē nā ʻō ra, e te haʻavare, e te pāpaʻihia ra i roto i te puta ora a te ʻĀrenio ra, rātou anaʻe ra. Te auraʻa, Papi Willie, e ʻere ia te mau huru taʻata atoʻa o te fānaʻo i te tomo i roto i teie nei ʻoire moʻa tā te Atua i faʻaau nō tōna pupu taʻata, maori rā, ʻaore hōʻē ʻohipa viʻiviʻi e nehenehe e ō i roto i teie nei ʻoire nei. E tāpaʻo faʻaʻite i te Papi Willie, e Atua moʻa teie, e Atua parau-tiʻa, e Atua mā teie, ʻaita hōʻē ʻohipa parau paʻi tāua tāfetafeta, ʻohipa ʻino, nehenehe e ō i roto i teie nei ʻoire nei, ia te faʻahitiraʻa a te ʻīrava 27, Papi Willie. ʻOia. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 27 ē, ʻaore roa e mea viʻiviʻi e ō i roto. I roto i hea? I roto i te pātireia o te Atua. ʻO tei rave ra i te parau faufau ra, e te haʻavare. ʻAore roa e mea viʻiviʻi e ō i roto, ʻo tei rave i te parau faufau ra, e te haʻavare. Teie nau mea e toru nei, eʻita e pārahi i roto i te pātireia o te Atua. Mau taeaʻe, mau hoa here, faʻaroʻo mai ra. ʻO tei pāpaʻihia ra i roto i te puta ora a te ʻĀrenio ra, ʻo rātou anaʻe. Teie nei, te piʻiraʻa tā māua te taeaʻe Steven e faʻatae atu nei ia tātou i teie poʻipoʻi. E ʻimi i te rāveʻa, ʻia tāpurahia tō tātou iʻoa i roto i te puta ora a te ʻĀrenio. E nō roto i te tāpuraraʻa i tō tātou iʻoa i roto i te puta ora a te ʻĀrenio, ʻaita atu rāveʻa maoti rā, e vaiiho i te mau mea o tā ʻoutou i here i roto i teie nei ao, ʻia here hau aʻera tātou i te Atua nā roto i tāna parau. Māuruuru Papi Willie, ā? Tau miniti i toe ra, e riro tātou e ʻōpani roa i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou. E terā rā, ʻAita i hope, mea rahi ā te mau mea ʻai tātou. Mea rahi ā te mau manaʻo rarahi, terā rā, haere noa mai tātou i niʻa i te mau manaʻo rarahi, tā tātou paʻi e tāpeʻa mai, nō te mea Papi Willie, tē faʻahiti atoʻa mai ra paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, te parau paʻi nō teie nei paʻi ʻānāvai pape. ʻO tei tae atoʻa ra i roto i te ʻoire moʻa o te Atua. E ʻānāvai pape e faʻahiahia mau ā teie, nō te mea, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra te tahi parau tā Tāvita, i roto i te Taramo 137, e faʻahaʻamanaʻo ra paʻi ia tātou. E teie e parau, ʻo tē ora atoʻa mai na e ʻĪteraʻera i tahito ra, te taime a tāpeʻa tītīhia ai ʻoia i Papuronia. E tē vai ra te tahi paʻi ʻatiraʻa nehenehe roa, i roto i teie nei Taramo 137, e te tahi noa ʻīrava tā tātou e taiʻo mai, i niʻa i teie nei ʻīrava 1, Taramo 137, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra paʻi, i te hiti o te mau pape i Papuronia ra, tō mātou parahiraʻa i raro, e ʻua ʻoto ihora mātou i te manaʻoraʻa ia Tiona. Hiʻo ra, mea nehenehe teie parau, i terā ra paʻi ia tau, ʻite mai tāua Papi Willie, ʻua ʻoto atoʻa na te nūnaʻa o te Atua ʻo tē tāpeʻa tītīhia i Papuronia, i raro aʻe te faʻatereraʻa a te hōʻē nūnaʻa ʻētene. E tē nā ʻō ra paʻi teie nei ʻīrava 1 ē, tē nā ʻō ra, e ʻua ʻoto ihora mātou i te manaʻoraʻa ia Tiona. Auē te neheneheraʻa o teie parau, teie tō ʻĪteraʻera i tahito ra, ʻua manaʻonaʻo atoʻa na te parau nō Tiona, ʻua hinaʻaro rātou, e rave nei, ʻia tāpae rātou i roto ia Tiona ra. E haere anaʻe mai tāua, i roto atoʻa te manaʻo a Ioane, i roto i teie nei pene 22, i ʻīrava 1, tē hiti atoʻa ra te tahi parau nō te pape i ʻō nei. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite maira te merahi iāʻu i te hōʻē pape ora tahe ra. Mai te terehe ra, te ateate, tē nā ʻō ra muri mai, nō roto mai i te terōno o te Atua e o te ʻĀrenio ra. Papi Willie, teie te tahi pape faʻahiahia roa. E aha te manaʻo iti, i niʻa paʻi nā pape e piti, pape ora teie, teie nō roto mai ia i te terōno o te Atua. Papi Willie, te manaʻo i niʻa i teie nei ʻīrava nei. ʻOia, ʻia hoʻi na mai tāua i roto i te Tenete i te pene 2 e te ʻīrava 11, e tae atu i te ʻīrava 14. E maha teie pape e faʻaʻitehia nei i ʻō nei. Parau mau. Te pape nō Pitona, te pape nō Havira, te pape nō Hitetera, e te pape nō Efarate. Efarate. ʻO te mau pape ia e vai ra, ʻo tā te Atua e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou, i roto i teie pape, e nā ʻāmaʻa pape e maha e vai ra i roto i te pātere o te Atua. Mai te peu i roto i te pātere o te Atua, e au ia te mau tamariʻi a te Atua ʻia haʻamāha i te taime rātou e faʻafaʻaea ai, e haere i roto i te hiti pape o teie nau pape e maha nei, ʻia au ia i terā manaʻo tā ʻoe e taiʻo mai ra, tō te tamariʻi a ʻĪteraʻera faʻatītīraʻahia e Nepukaneta. I Papuronia. E i Papuronia. Nō te mea ʻaita te ariʻi o Papuronia i hāmani te tahi fare, ei rāveʻa nehenehe ai ʻo ʻĪteraʻera i haʻamori i tōna Atua. Nō te mea mea ʻōpanihia i Papuronia, ʻia haʻamori ʻo ʻĪteraʻera i tōna Atua. ʻEre? E aha te ʻohipa tā rātou e rave ʻia tae noa i te taime faʻafaʻaearaʻa nei? Haere mai rātou i te hiti o teie nei ʻānāvai. Haere mai rātou i te hiti o teie ʻānāvai pape. E reira, mai tā tātou paʻi e rave nei te mau taime hōʻē taime i te matahiti, ʻaore rā piti taime. Hīmene, ʻāruʻe i te Atua. Haere nā roto i te nātura. E reira, hōʻē atoʻa ia huru e te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i tāpeʻa tītīhia. ʻO te ʻohipa ia tā rātou i rave, maoti rā te haʻamoriraʻa i te Atua, nā te hiti i teie mau pape tahe nei, ā. E tātou i teie mahana, te mea noa tā māua te ʻorometua Steven e faʻaitoito ra ia ʻoutou, maoti rā, e faʻaitoito anaʻe i te tuatāpapa i te parau nā te Atua. Nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou i te Atua ra. ʻEre? E mea rahi ā te mau mea tā tātou e au ʻia paraparau, eʻita e oti hōʻē hora, ʻa tiʻa paʻi, ʻua tae i te hora, e faʻatura ia tātou i te hora. Māuruuru maitaʻi, nō reira te mau hoa atoʻa, tātou e faʻaroʻo mai nei, e te tahi noa manaʻo tautururaʻa e faʻaitoitoraʻa ia tātou, e ʻōpani roa atu ai tātou nā roto i te tahi pure. E au hoʻi teie nei ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia i tō te ao atoʻa nei. Nō te mea, tē vai ra te tahi piʻiraʻa i te hopeʻa roa o te puta ʻApotarupo, i te pene 22. Tē vai ra te tahi piʻiraʻa, nehenehe parau faʻahiahia roa, e faʻaʻiteraʻa ē tē vave mai ra tō Ietu hoʻiraʻa mai, e teie taua parau ra i roto i te ʻīrava 20, 21, ʻApotarupo i te pene 22, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra paʻi teie parau, tē nā ʻō mai ra tei faʻaʻite mai i teie nei mau parau, e tae vave atu, e tae vave atu ā vau, ʻāmene, ʻoia ia, ʻa haere mai, e te Fatu e Ietu ē, e ia ʻoutou atoʻa na, te aroha mau o tō tātou Fatu ra, ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Papi Willie, auē paʻi e ʻōpaniraʻa nehenehe roa. Nau ʻīrava atoʻa piti hopeʻa roa, ʻo tei ʻōpani roa i te puta ʻApotarupo, mai te mea rā, e piʻiraʻa nehenehe roa tā tāua i ʻite ra i roto, e mai te mea rā, tē piʻi nei, tē rū atoʻa nei te pupu taʻata o te Atua, e ʻia vave mai tō Ietu ra hoʻiraʻa mai, e hoʻi anaʻe mai te reira Faʻaora tō tātou ra, ʻua oti te mau mea atoʻa, e tupu atu ai teie tau 1000 matahiti mai te haʻapiʻiraʻa e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tāua, e i muri mai terā tau 1000 matahiti, e haʻavāhia, te taime haʻavāhia e te pupu taʻata o Tātani, e ʻo Tātani iho, haʻamau-roa-hia atu ai, e ʻore roa te pohe e ʻite faʻahouhia, e ʻore roa te ʻino e ʻite faʻahouhia, e ʻua oti te Atua i te tāmā i teie nei fenua i te auahi, e tē nā ʻō ra te puta ʻApotarupo ē, e hāmani, e hāmani, e faʻaʻāpī te Atua i te mau mea atoʻa nei. Nō reira, nehenehe ia tātou e parau, e fānaʻo rahi tō tātou ā teie nei mahana, Papi Willie, nō te mea, tē vai maheu noa ra, tē vai matara noa ra te ʻūputa, e ʻere ānei, i teie paʻi ā taime ā, terā rā, ʻeiaha atoʻa rā e haʻamārirau, e te atoʻa nehenehe e tūraʻi noa haʻamārirau, nō te mea, te mahana nō ananahi, ʻaita tātou i ʻite e aha te ʻohipa nehenehe e tupu mai, maori rā hōʻē anaʻe te ʻite, tō tātou nei Atua ʻo tē ʻite e aha te mea nehenehe e tupu mai i niʻa ia tātou, nō te mahana nō ananahi. Nō reira, terā mai te mau hoa, te tāpaʻo nō te aroha, i teie nei hopeʻa hepetoma. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou, te vāhi tei reira ʻoutou i te pārahiraʻa, e fāriʻi mai ia te tāpaʻo o te aroha, ʻia haʻamaitaʻihia tō tātou Atua, e ʻia haʻamaitaʻi ʻoia ia ʻoutou pāʻatoʻa, e ʻia maitaʻi tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e nā te Atua hau tātou e tīaʻi mai i teie nei hopeʻa hepetoma nei. Nō reira, e ʻōpanihia ra tā tātou nei faʻanahoraʻa, nā roto i te tahi pure, e nā Papi Willie e te reira e haʻapaʻo mai, e pārahi ana, e ʻia ora na. Te Atua tō mātou Metua here, māuruuru ā nō teie taime fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa ia mātou, e i rave nei mātou ʻia haʻapuroro i tā ʻoe ra parau mau. Nō reira, tauturu atoʻa ia rātou, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe ia rātou e faʻaroʻo mai ra i teie haʻapurororaʻa e ravehia atu mai ʻō nei atu. ʻIa nehenehe ʻia feruri, ʻia nehenehe ʻia tuatāpapa, ʻia nehenehe ʻia uiui tō rātou mau tiʻa faʻatere, faʻatere ra ia rātou i teie taime. Nā hea tātou, faʻaea noa tātou mai terā, ʻaore rā, e haere tātou i te Atua. ʻUa ʻite mātou e tō ʻoe manaʻo e tō mātou Atua, maoti rā, te arataʻiraʻa ia ia rātou i rāpae au aʻe i te vāhi tā rātou e pārahi ra i teie mahana. ʻIa au ia i terā tītauraʻa tā ʻoe e tītau mai ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4. Haere mai ʻoutou i rāpae au e ʻo mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra mau pohe. Nō reira e tō mātou Atua, māuruuru nō teie mau parau faʻaitoito tā ʻoe i hōroʻa ia mātou. ʻIa nehenehe ā mātou ʻia haʻamau i tō mātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe nō te mea, ʻo ʻoe te tumu nō tō mātou ora. Te Atua, tō mātou teie hinaʻaro tāpura poto noa ia ʻoe i teie poʻipoʻi nei. Te mau maitaʻi rau tā mātou i ʻore noa ai te ani ia ʻoe. Tā ʻoe rā e ʻite ra ʻo te au nō mātou. Nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. I te mea te Atua tā mātou hara, faʻaʻore mai i tā mātou hara. I te mea i tā mātou pure, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie mau maitaʻi, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.